Yn 1934 medden nhw, cafodd craig arbennig 'i darganfod, jyst lawr fyn 'na, yng ngwely afon Cynfal. A dyma hi. Ma' nw 'di chodi hi i dir sych erbyn hyn. On' y peth unigryw amdani yw bo' 'na dwll berffeth yn 'i chanol. Ond os 'ych chi'n credu'r hen straeon, nage trwy ddamwain ma' 'di dod i edrych fel 'yn chwaith. Yn ôl chwedl y Mabinogi, rhedodd Blodeuwydd cariad Llei Llaw Gyffes bant efo boi bach arall, Gronw Pebr. Doedd Llei ddim ry hapus, felly ath e ar eu hole nw. Taflodd Gronw waywffon ato fe, ond nath Llei droi fewn i eryr a hedfan i ffwrdd. Ac ar ddiwedd y stori wrth gwrs, dath hi'n amser i Llei ddial. Ar lannau'r afon o'n nw unweth 'to, ond y tro yma, Llei o'dd yn gafel mewn gwaywffon. Taflodd 'i ar draws yr afon, ond ath drwy garreg o'dd yn sefyll o flan Gronw, sy'n esbonio'r twll, ond ath o'n syth trwy galon Gronw. Dyna'r stori, ta beth. Ma' lle Chronw ar fferm Bryn Saith, sydd yn ôl y sôn wedi ei enwi oherwydd mai o fan hyn y taflodd Llei y waywffon, yr holl ffordd i lawr at yr afon. So chi'n ca'l hele 'dy gwaywffyn ragor. Ond o'n i'n bencampwr blwyddyn saith yn 1998, felly dwi am ga'l go. Ninlle'n agos. Nonsens yw'r cyfan.